Nou bilten nouvel, bonswar. Ozordi, Vandredi le 5 Avril, nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure in donn direktiv ki latab saler servis piblik anba Lalwa Saler Servis Piblik 2013 i reste an fors ziska nouvo lord. I annan spekilasyon ki lakonpannyen aeryen Air Mauritius i kapab pe konmans son loperasyon Sesel an Zilyet sa lannen. Departman Limigrasyon avek Leta Sivil pou byento konmans en seri aktivite pou ganny lopinyon piblik lo prosedir laplikasyon sitwayennte Seselwa. E aletranze, Theresa May in ekrir Linyon Eropeen pou demande ki zot ganny ziska le 30 Zen pou konplet demars pou sorti dan sa lorganizasyon. Annou vwar nouvel an detay aprezan. Prezidan Danny Faure in, dan son kapasite konman Minis pour Ladministrasyon, in donn direktiv ki sa latab saler servis piblik anba Lalwa Saler Servis Piblik 2013 i reste an fors ziska nouvo lord. Sa i swiv desizyon Lasanble Nasyonal pour anil sa regilasyon servis piblik ki ti pibliye dan Gazet Ofisyel le 2 Avril. Dan en kominike, Prezidan Faure in osi dir ki i pe konsider anmenn sa desizyon Lasanble pour anil sa regilasyon devan lakour konsernen pour donn en desizyon lo son legalite. An ka ki pozisyon gouvernman i ganny mentenir, gouvernman i asire ki bann travayer servis piblik pou ganny ranbourse zot larzan apartir le 1 Avril. E lo menm size, travayer sekter piblik pa ankor konnen si zot pou ganny sa logmantasyon 5% dan zot saler de baz lafen di mwan. Sa akoz sa lalwa i ankor devan Lasanble Nasyonal ki zot, zot pozisyon se olye tou dimoun i ganny 5%, pran sa sonm 62 milyon roupi ki'n deza aprouve dan bidze e partaz egalman avek tou travayer gouvernman. E i pa paret ki i annan en konpromi ant legzekitiv avek lezislativ, kot toulede pe mentenir zot pozisyon. Me SBC in rod pwennvi en dimoun ki konn byen Konstitisyon e obzerv byen bann keksoz ki pase lo nivo nasyonal, e sa se Msye Paul Chow. Avek sa konfizyon, prezan nou'n antre ladan, politik, unfortunately, nou'n antre ladan. E dir, wi, sa bann ganny tro ba, sa bann ki 5% lo en gro lapey pli o ki pour 5% lo en pti lapey, nou konnen sa. Me selman, alor, tir tou sa bann gro lapey, partaz avek bann pti lapey. Personnelman, mon krwar sa pa en bon sistenm, parski i unfair pour en dimoun, ou'n apply en job, ou'n ganny en job, ou pe fer en louvraz, sa job i pey tan. Lalwa i dir ou bezwen ganny en reviz ou saler dan 5 an. Zot fer en, sa dizan, en soz endepandan pour fer sa, i reviz saler, i dir 5%, tou dimoun ganny 5%. Prezan i dir ou, be non, sorry, ou akoz i tro o, ou 5% pou ganny tire, partaz avek lezot dimoun par anba. But it's unfair. Akoz nou pa dir, annou get sa bann dimoun par anba, demande akfer zot bezwen ganny zis 5000 roupi. Petet nou bezwen reviz sa pour war ki, pour tir sa disparite. Oubyen, si ou dir lapey anler i tro o, sa en lot argiman ou kapab mete. Fransman, mon krwar, mannyer sitiasyon i ete, gouvernman i bezwen donn sa 5% li. I pa bezwen al demann permisyon Lasanble li pour donnen. Parski mannyer lalwa i sorti, i dir, apre 5 an, sa salary table pou ganny revise e new salary table i a ganny print. Li annan zis pour dir, la i la, nouvo salary table. Obviously, avoka i kapab argue sa. Apre sa, la i la pour aplike, i pey son bann dimoun lo la. Selman nou bezwen sanz sa lalwa, nou bezwen sanz sa sistenm ki'n kree sa problenm. Rod enn ki pli kapab, konmsi ki pli kler, ki tou dimoun konpran, ki pa pran okenn sort politik. E Msye Chow pou dan progranm News Extra tanto lo televizyon. Departman Finans in fer serten klarifikasyon lo deklarasyon ki en manm Lasanble Nasyonal ti fer yer konsernan bann gro allowance ki i dir serten zofisye servis piblik i gannyen. I annan en endividi ki ganny li son lapey 20 355 roupi. Sa i lo payroll. 20 355 roupi. Ou konnen konbyen son allowance ki i gannyen i tonbe? E sa mon pe dir lo dernyen payroll. Son allowance ki i gannyen i 164 221 mil roupi. Sa i fer ki son lapey ki in anmenn kot li i 184 576 roupi. En lot ankor ki son lapey i 20,549 roupi, i ganny li en standing allowance 11,060 roupi ek en periodic allowance 136,803 roupi, ki fer li anmenn dan lakour 168,432. E dan en kominike, Sekreter Prensipal pour Finans, Damien Thésée, i dir ki sa i saler spesyalis etranze senior dan lapolis. Dan sa lot ka ki sa manm ti donnen konman legzanp, i dir ki sa ti peyman ki en CEO ti gannyen letan i ti pran son retret, sa ki ti ganny anrezistre konman en periodic allowance. Msye Thésée i dir ki sa CEO ti ganny peye pour son bann konze piblik ki ti'n akimile e fer remarke ki sa pa ti son saler normal ki i ti gannyen tou le mwan. Msye Thésée i dir ki gouvernman i angaze pour mentenir en sistenm reminerasyon ki zis dan servis piblik e asire ki peyman saler e allowance i dapre kad ki'n ganny aprouve. I annan spekilasyon ki lakonpannyen aeryen Air Mauritius i kapab pe konmans son loperasyon Sesel byento. Dapre spekilasyon, sa i an Zilyet sa lannen. Sa in sorti pandan vizit ki Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Dogley, in fer ozordi kot Air Seychelles. Minis Dogley i dir ki touzour annan konpetisyon dan biznes aeryen e si zanmen Air Mauritius i vin Sesel, sa pou posibleman vin en konpetisyon pour Air Seychelles. E vi ki Sesel i annan lakor bilateral avek Moris, ki zisteman permet Air Seychelles al Moris, sa i vedir ki si Air Mauritius i deside vini, i pou kapab fer li. Nou napa nanryen ofisyel. Nou konpran pour dir i annan serten dimoun sorti kot Air Mauritius ki Sesel, ki pe fer serten diskisyon, me ni Air Seychelles, ni nou kot minister, nou pa'n ganny okenn dokiman ofisyel sorti kot Air Mauritius. Me si zot deside pour vini, definitivman i pou annan en lenpak, akoz sa market ki nou annan i en pti market ki sorti isi pour al Moris. Napa en gro market ki sa, e sa market pa pe grandi. E nou konprenezon ki nou konpran, se kalite avyon ki Air Mauritius i annan, i pa favorab pour fer sa pti larout Sesel-Moris. E Air Mauritius, Air Seychelles i dan bokou pli bon pozisyon pour fer sa bann larout. E lo son kote, Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Altus, in dir ki si zanmen Air Mauritius i konmans loperasyon isi, i pou en form konpetisyon pour Air Seychelles. Me sa lakonpannyen i pare pour fer fas avek konpetisyon. In dir ki Air Seychelles, ki fer larout Moris senk fwa par semenn, pou osi annan lavantaz lo Air Mauritius, ki dapre spekilasyon pou vin de fwa par semenn. Like the minister explained, it's a small market, and so unless there is a big amount of network support, it means customers come in on Air Mauritius, in Mauritius, and then transfer here, it would basically be growing the pie, but given the time that a lot of that sales window has already passed, because 3 months is actually very close, it means it would be competition for us. That means that whatever they sell, the business that they get, would come at the expense of Air Seychelles on the point-to-point market, because the overall number of passengers from Mauritius coming here and Seychellois going to Mauritius doesn't grow that much. And we have five flights a week, which means that by default, comparing five to two, we have a stronger proposition, because customers can fly with us more often. So I think it will be pretty difficult for Air Mauritius, but we are ready, as we are ready with any competition, because aviation is very competitive and we face competition everywhere. E parey nou'n anonse pli boner, Minis Dogley ti vizit bann diferan departman Air Seychelles, kot in rankontre bann travayer. Nou pou annan en reportaz lo sa size dan bilten demen swar. Departman Imigrasyon avek Leta Sivil pe al fer en seri konsiltasyon lo nivo nasyonal pour ganny pwennvi piblik lo prosedir laplikasyon pour en etranze ganny sitwayennte Seselwa. Sa aktivite pou konmanse byento e pou ale pour 6 mwan. En etranze ki'n marye avek en Seselwa pour plis ki 10 an oubyen i pe fer en kontribisyon signifikan dan devlopman lekonomi pei, i kapab ganny konsidere pour ganny sitwayennte Seselwa si zot in fer laplikasyon. Sa i de parmi plizyer kriter ki bann departman konsernen i konsidere letan pour donn dimoun sitwayennte. Menm si i annan bann prosedir an plas, bokou i krwar sa pa bann meyer fason fer. Se pour sa rezon ki gouvernman in deside pour fer en legzersis pour revwar bann prosedir ki an plas letan pe konsider bann laplikasyon pour sitwayennte Seselwa. Departman pour Imigrasyon ek Leta Sivil pe al konmans en seri konsiltasyon avek piblik pour ganny zot pwennvi lo sa size. Lo nivo bann lenstitisyon skoler, mon krwar sa i tre, tre, tre enportan akoz 15, 20 an down the line, bann dimoun ki pou pe fer fas avek sa bann desizyon, se zisteman sa bann zenn. E apre osi, nou pou al dan tou bann group sivik, nou pou al fer sa konsiltasyon dan bann group profesyonnel spesifik, par egzanp, bann dimoun faith-based lorganizasyon, parey SIFCO dizon, bann lakominote biznes. Nou pou al osi dan sa trwa brans gouvernman, legzekitiv, lezislativ avek zidisyer. Msye Volcere in dir ki sa size sitwayennte an zeneral pou ganny diskite dan sa bann rankont. E sa i ava permet zot pran bann pli bon desizyon letan zot pe reviz lalwa sitwayennte pour ki i a pli dan lentere pei. Sa seri rankont pou osi ed Departman Imigrasyon ek Leta Sivil ganny en pli gran apersi lo pwennvi piblik lo diferan pwen ki sa departman i konsider konman pertinan. En dimoun ki annan link ansestral avek Sesel, ki petet i pa'n Sesel oubyen ti bezwen renons sitwayennte Seselwa pour en rezon ekonomik ou sosyal, parey mon'n dir, e ki letan i retournen, i bezwen pas dan en prosesis ase sarze, ki nenport lezot dimoun, dizon en dimoun sorti Mongolia, i vin, i pe apply, i pou pas dan sa menm semen. Li krwar pour dir sa i enzis. Be prezan, dan sa legzersis, sa dimoun or whoever lezot ki annan sa menm santiman, i kapab eksprim li en pti pe pli piblikman. Sa i en soz pertinan. En dimoun ki fer en aksyon reprehansib, ouswa en aksyon ki anmenn pei dan, parey nou dir sa, dan disrepute, nou devret aras li sa sitwayennte. And at the same time, i annan dimoun ki pe dir ou aras li sitwayennte si i annan en single citizenship, i dan en pei, kote i pou ale, pa i pou stateless. Ou konpran mwan? Be prezan nou a gete ki mannyer sa bann largiman i deroule, ki mannyer popilasyon i krwar. Swe se ki atraver sa bann rankont, bann lamannman ki ganny fer avek lalwa sitwayennte i a pli byen kontrol fason ki dimoun i ganny sitwayennte, e ki sa i a ganny fer dan en fason pli zis. Dan zefor pour amelyor lafason ki zot delivre zot servis, Lotorite Park Nasyonal in lans de plan stratezik, plan zesyon Park Maren Curieuse e plan marketing avek kominikasyon. I defini direksyon ki sa lotorite pou pran pour vin pli efikas e kordine dan son loperasyon. Dernyen revizyon ki Lotorite Park Nasyonal ti fer i konsernan logmantasyon dan pri ki etranze i peye pour vizit Park Nasyonal Curieuse, enn bann sit ki ganny pli bokou viziter isi. Nou a rapel ki avek sa logmantasyon 200 roupi pour vin 300 roupi, bokou ti demande ki bann fasilite ki sa latraksyon touristik i ofer i osi vin alaoter. Alor, bon zesyon Zil Curieuse, ki atir plis ki 50 000 viziter tou le lannen, i enportan dan lenplimantasyon sa plan. Zisteman, zesyon bann diferan labita ki trouve dan park maren lo sa zil, zesyon administrativ, resours imen e finansyel, i parmi bann stratezi ki'n ganny enkorpore dan sa plan zesyon park maren Curieuse ki Lotorite Park Nasyonal in lanse. Sef egzekitiv sa lotorite, Selby Remy, i dir ki sa enn plan i plito en revizyon bann plan ki zot ti annan oparavan. In dir ki sa i premye dan en seri plan ki ekspekte gid zesyon diferan park nasyonal dan en fason ki kordinen e ki annan latransparans. Nou deza annan management plan ki egziste, me pour Curieuse in fini expire, so nou'n refer li. Akoz nou'n konsantre lo Curieuse, mon krwar zot war pour dir Curieuse i focus en kantite latansyon deza. I annan bokou, bokou dimoun ki ganny zot lavi lo Curieuse, i annan bokou keksoz pour fer lo Curieuse, i annan bann leper colony, i annan bann trails ki merit ganny fer, e nou krwar pour dir Curieuse i merit en gran latansyon. So nou'n fer sa plan premye akoz Curieuse i vin en landrwa priyorite pour nou. Me selman nou pou annan plan pour tou pour tou nou bann national parks, ankor dan en an, nou pou'n konplete pour fer plan pour tou nou bann parks. Kominikasyon i osi zwe en gran rol pour ki dimoun azour avek bann tel devlopman ki sa lotorite i fer. La se nouvo plan marketing e kominikasyon ki pou diriz lafason ki lenformasyon i ganny delivre. Msye Remy i dir ki sa plan i permet annan en nouvo platform pour kominik dan en fason ki efektiv e prodiktiv. Mon krwar premye plan marketing e communication pour SNPA. Avan nou ti pe fer li, be dan en fason ki pa vreman kordinen. La nou pe targete, nou very focused, nou regard tou nou bann diferan stakeholders e nou regarde kwa ki pou pli bon fason pour nou kominik ek zot, pour nou fer sir pour dir sa mesaz ki nou annan i pas avek zot e osi okenn keksoz ki zot annan, zot kapab kominik ek nou. Ki mannyer nou fer sa lenformasyon flow, ki kree sa latmosfer, ki annan sa vre partnership ant nou avek nou bann partners. E osi marketing, i eksplike ki fason SNPA pou market son lekor, ki mannyer nou pou prezant nou avek dimoun an deor, e parey ou pou vwar sa bann dokiman la deza nou pe konmans market en nouvo brand. Si ou pou vwar, i en nouvo brand ki, kan ou pou vwar sa kalite branding, sa kalite kouvertir, sa ou pou rekonnet deswit pour dir, be sa SNPA. Sa de plan in ganny met ansanm swivan en seri konsiltasyon, letid e koleksyon lezot lenformasyon relevan sorti kot bann partner. Msye Remy i dir ki sa de plan stratezik i anliny avek manda sa lotorite pour protez bann labita e lespes dan diferan park nasyonal, anmenmtan ankouraz tourizm ki soutenab e responsab anver sa bann lanvironnman. Dimoun pe ekspekte war rezilta sorti kot SNPA. Si nou pa adopte sa bann plan, petet nou pou all over the place. Mon krwar nou en lorganizasyon ki pe vin en lorganizasyon ki focus, en lorganizasyon ki anvi delivre, e sa bann plan pou ed nou fer sa. E osi, si bann plan ki nou'n met an plas i materyalize, nou kapab build up en fon ki nou pou kapab servi prezan pour nou reenvestir dan management bann park. Sa de plan ti ganny prezante avek Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima e osi bann partner pandan en seremoni pour lans zot. Msye Joachim Didon e Msye Nicolas Chamlaï i le de travayer Minister Lasante ki'n ganny rekonpanse konman travayer avek pli long lannen servis sa lannen. Sa de msye ti ganny rekonpanse pandan seremoni Award Long Service anyel ki sa minister i organize pour koensid avek Lazournen Mondyal Lasante ki pou Dimans le 7 Avril. Msye Didon e Msye Chamlaï in sakenn fer 44 an lannen servis. Prezidan Danny Faure e Minis pour Lasante Jean-Paul Adam ti parmi bann dimoun ki ti rekonpans zot apremidi dan sa seremoni ki ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal. Zot parmi en santenn travayer lasante ki'n ganny rekonpanse apre 25 an, 30 an, 35 an e menm 40 an servis. E nou pou retourn dan en reportaz pli detaye dan en prosen bilten. Group 70 etidyan Lenstiti Lar avek Design SEAD in resevwar zot diplonm ozordi dan en seremoni ki ti fer kot Auditorium Liniversite Sesel Anse Royale. Prezan kot sa seremoni ti Minis Dezinyen Macsuzy Mondon avek Minis pour Ledikasyon Joanne Siméon. Sa bann etidyan in fer letid dan Fine Art, Lar ek Design, Koud avek Tekstil, Desin ek Lapentir, Lamod e osi Graphic Design. Pri pli prestizye Lakour Prezidan ti al pour Brandon Lawrence, ki'n fer son letid dan Fine Art. E nou pou annan plis detay dan enn nou bann prosen bilten. Prezidan Danny Faure in resevwar reprezantan de lorganizasyon Afriken State House yer apremidi. Sa i FAFED ki baze Abidjan, Côte d'Ivoire, e Group Ascension ki baze dan Repiblik Demokratik Kongo. Reprezantan sa de group ki travay ansanm ti isi pour partisip dan dezyenm edisyon Konferans Enternasyonal bann Fanm Afriken ki Group Ascension in organize konzwentman avek Platform Sosyete Sivil. Prezidan Danny Faure ti pe rankontre Prezidan e fondater FAFED, Dokter Samuel Martin, sorti Côte d'Ivoire, e Olivier Goga, Prezidan Group Ascension ki baze dan Repiblik Demokratik Kongo, ansanm avek son Vis Prezidan ki osi son frer. Sa rankont ti deroul dan prezans Sekreter Prensipal pour Lenvestisman ek Devlopman Lantreprenarya, Angélique Quentin. FAFED i en lorganizasyon ki son misyon se pour fer bann zenn Afriken vin bann gran antreprener. Tandis ki Group Ascension, li, i en korperativ pour bann madanm e fiy. Me sa de lorganizasyon i osi zwenn ansanm pour fer serten travay konzwentman, tel ki Forum Victoria, ki'n fer isi pour dezyenm lannen konsekitiv, pour koensid avek Mwan bann Madanm ki zot in fasilite. FAFED i deza prezan dan en ventenn pei Lafrik. Dokter Mathé, ki pe fer son premye vizit Sesel, i dir ki zot anvi enstal sa lorganizasyon Sesel pour ofer bann zenn en lot opsyon pour lantreprenarya. Son Excellence a bien voulu nous recevoir dans ce beau pays que sont les Seychelles, que nous découvrons pour la première fois. Nous avons parlé, fait un tour d'horizon de l'actualité nationale et internationale. Vous savez que les Seychelles font partie des pays où le genre est important. C'est ainsi qu'on a discuté de l'installation de la FAFED aux Seychelles et pour pouvoir voir comment offrir aux jeunes l'option de l'entrepreneuriat. C'est vrai que le taux de chômage a beaucoup diminué aux Seychelles, qui a aujourd'hui un des taux de chômage les plus bas en Afrique, mais le président a trouvé important qu'on puisse promouvoir également et donner aux jeunes la possibilité d'aller dans l'entrepreneuriat et d'avoir leur propre entreprise au lieu d'être des employés. Donc nous, c'est notre spécialité de former les jeunes à l'entrepreneuriat avec une approche qu'on appelle la zéro franc, c'est-à-dire comment ils peuvent démarrer en entrepreneuriat sans aucun argent, sans aucune ressource. C'est cette technique que nous enseignons aux jeunes et le président nous a congratulés pour que nous puissions venir aux Seychelles et enseigner aux jeunes cela. Dezyenmman, zot in diskit en seremoni apele Dilali Award ki zot pe organize New York an Oktob sa lannen pour rekonpans bann antreprener sorti dan lemonn antye ki form parti dyaspora afriken. Afin que les Seychelles soient parmi les trois pays invités d'honneur à cet événement à New York aux États-Unis. Et le président nous a marqué son intérêt à regarder de très près cette question. Et nous devons pouvoir en travailler sur ça avec ses collaborateurs. Zot in osi diskit posibilite pour ki sa konferans fanm afriken i reste isi Sesel. Plis ki 70 fanm, lanmwatye sorti atraver kontinan Lafrik, in vin asiste sa konferans ki ti terminen Lendi. Donc nous voulons, au vu de l'exemple de Seychelles dans le genre, nous voulons que désormais cette conférence reste aux Seychelles au lieu de l'amener dans d'autres pays, que cette conférence internationale sur les femmes se fasse chaque année aux Seychelles et nous avons donc demandé le soutien du président pour cela. On transforme la jeunesse africaine en une armée d'entrepreneurs. Et nous espérons, avec les discussions engagées avec le président de la République, que nous serons bientôt présents aux Seychelles pour transformer les jeunes Seychellois en des entrepreneurs de la même classe que Bill Gates et que d'autres à travers le monde. Plis ki en ventenn Seselwa i konplet formasyon lo drwa imen, Human Rights Education Online Project. Sa formasyon ki'n fer lo internet i en linisyativ en lorganizasyon non-gouvernmantal morisyen, Drwa Imen Osean Endyen, DIMWA. Sesel i katriyenm pei dan Losean Endyen pour partisip dan sa formasyon. They love talk about human rights. I say, what about human left? I mean human. Human who are left in despair, waiting for a better life in the air. And none of us give a signal that we care. Drwa imen i ganny defini konman bann drwa fondamantal ki tou dimoun i annan devan lalwa. Parey sa poenm par Aspie ki'n fer resorti, i annan bokou dimoun dan lasosyete ki pa neseserman konn zot drwa, e plizyer fwa zot bann drwa in ganny vyole. Zisteman, progranm Human Rights Education Online Project i donn loportinite pour dimoun aprann plis lo drwa imen. Se Drwa Imen Osean Endyen, DIMWA, en lorganizasyon non-gouvernmantal morisyen ki'n entrodwir sa progranm. Son direkter, Linley Couronne, i eksplik rezon akoz i krwar i enportan pour tou sitwayen konn zot drwa. Nou sey fer zot konpran tou sa ki annan deryer human rights e fer zot ganny en global picture. Kot sa sorti, ki fer sa enportan, ki ete human rights, ki ete en konvansyon, ki nou bann gouvernman, nou bann gouvernan fer kan zot al sinyen, zot al ratifye en konvansyon, ki ete Linyon Afriken, ki ete Parlman Panafriken, tou sa bann zafer ki bann sitwayen bezwen konnen selon mwan, me ki pa konnen oubyen konn par ti bout bout. Anne Jacques i enn parmi sa 22 partisipan ki'n pran par dan sa progranm. Madanm Jacques i travay avek lasosyasyon Love and Care. Sa lasosyasyon i travay avek bann dimoun ki viv avek dezabilite. Drwa imen, lo kote nou bann dezabilite, nou pa ankor tro arive achieve to the target. Mon dir, be sa en sans. En sans pour nou devlop nou bann dimoun, awareness, lo tou fason, swa zot pa tousel, pour fer zot konnen, pour dir annou bouz devan, fer rekonnet zot drwa. Sa formasyon i kouver diferan konponan drwa imen, parey drwa zanfan, drwa dimoun dezabilite ek drwa dimoun aze, pour nonm enn de. En lot dimoun ki'n pran par dan sa progranm i Isha Moiro. Konman en manm group Stand Up Step Up ki pe travay pour elimin bullying parmi bann zenn, Isha in dir ki sa progranm pou ed li pli byen kapab ed bann zenn. Mon le konn en pe lo lalwa, mon konn en pe, but mon ti le tous plis lo sa human rights, e mon'n war sa course i vreman edan pour mwan, e osi, vi ki mon pe travay ek zenn, i pou ed mwan partaz plis ek bann zenn atraver Sesel. Sa morso ladans par bann zenn Lasosyasyon Dimoun Sourd ek Studio Ladans Heartbeat i montre ki menm si ou annan en dezabilite, tou dimoun i annan menm drwa. Responsab brans DIMWA isi Sesel, Ellen Moses, i dir ki ledikasyon i kle dan promosyon drwa imen. Drwa imen i konmans avek sakenn de nou. So bann partisipan, nou annan ekspektasyon ki zot kapab ale partaz sa mesaz ki zot in aprann e ankouraz lezot dimoun pour nou konmans koz lo drwa imen, pour nou pli byen konpran kisisa vreman drwa imen e fer en diferans dan nou sosyete. Bi progranm Human Rights Education Online Project se pour ini bann pei Losean Endyen par sansibiliz bann sitwayen lo zot drwa. Prezidan Danny Faure in anvoy mesaz felisitasyon Prezidan Komor, Azali Assoumani, apre ki Lakour Siprem in konfirmen ki se li ki'n ranport laviktwar dan eleksyon prezidansyel ki ti fer le 24 Mars. En kominike lapres sorti State House i dir ki dan sa mesaz, Prezidan Faure in lans lapel avek tou bann group politik Komor pour travay ansanm lanmen dan lanmen. I dir ki i apresye ki Komor avek Sesel i partaz bann menm valer e lapros komen an sa ki konsern bann diferan levennman ki arive dan lemonn. Vwala, se avek nouvel an bref ki nou bilten i terminen. Annou revwar bann gran tit. Prezidan Danny Faure i donn direktiv ki latab saler servis piblik anba Lalwa Saler Servis Piblik 2013 i reste an fors ziska nouvo lord. I annan spekilasyon ki lakonpannyen aeryen Air Mauritius i kapab pe konmans son loperasyon Sesel an Zilyet sa lannen. Departman Imigrasyon ek Leta Sivil pou byento konmans en seri aktivite pour ganny lopinyon piblik lo prosedir laplikasyon sitwayennte Seselwa. Aletranze, Theresa May in ekri Linyon Eropeen pour demande ki zot ganny ziska le 30 Zen pour konplet demars pour sorti dan sa lorganizasyon. Vwala, nou bilten i termin la. Pour ou ki'n swiv, mersi. Bonswar.